mission pen tu laitaka galkap ukna pan Kawlgam suahtakpih ding hi a, tua ban a mission om nawn lo hi. Hong suakta ding uh ahih manin amau bang hih nawn ding. Ina ZFU pen pawlkhatte in khenkhial thei maw? ZFU pen thautawi kipawlna hi lo ina, thautawi PDF Zoland pen ZFU i sunga om department khat bek hi. ZFU i cih pen kipawlna khat hi ina, amah i khut sungah pen department 15 bang om hi. ZFU tua bangin ah hong piankhiat ciangin ah a mawkna in ah kipawlna kiphuankhia maimai hi loin tupna, geelna le vaihawmnate maw, vision, mission le roadmap ci-in ah tuate siksan in ah a kiphuankhia ahi hi. Ina ZFU in ah vision ci-in ah lungtup a neih pen bang hiam cih leh Zomite gam le nam vai-ah khensat tawm theihna maw, self determination ci-in ah tua nei in ah mipi thuneihna, civilian supremacy tawh kimakaih in ah liangko kikimna kici mate, equality le nopsakna, ei gam, ei mun, ei phualte ah nopsakna, happiness te tawh bucing in ah nuntak theih nading tua pen vision a kinei ahi hi. Tuni in ah mate, hih bangin ah ZFU Donghu concert a nih veina in ah Malaysia a om Zosuan tate tawh hih bangin ah i kimuh theih pen i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam ko nuam masa ing. Tua khit ciangin ah hih bangin ah pawi hong piankhiat theih nadingin ah hong makaihte, a makaite ahi zongin, a nunga a zui, hih lai muna hong tungte ahi zong mate, a kuamah kimciat hih lai mun panin ah ken garawa ba ci-in ah hong nohsawn nuam ing. Along be garawa ba. Ina kei pen mate hong thei zong om ding ina, hong thei kha lo zong om ding ahih manin ah themkhat hong kimaisan ding maw. Ina 2021 February kha ni 1 ni ina ana tei hong pian khit ciang ina hih Yangon lamah tabeih kim a uh in sanna kipia maw. Tua a kipiakna tungtawn ina Kawlpi ah zong kipat ciang ina ko tua pana tabeih mauhna pan ina March kha 17 ni man le hen thuak ina 2021 sung ina thong sungah om maw. Tua pan ina suahtakna ka ngah khit ciang ina pumpi ci le sa ahi zong lungsim cidamna ka ngah khit ciang ina ground ah hih ZFU i nasepnate huh ding ina ground ah pai kik maw. Ina tu laitak pen Pasian i hong hehpihna le Pasian i hong tonpihna hang ina no teng tawh hih lai ah a kimu thei hing ci tua zong gen nuam ing. Ina tuni kong gen ding pen, tuni kong gen ding pen ZFU ina tuma kum li lai peka i siksan, ahih kei leh i let den, i tawi den mate. Hi napi ina pawlkhatte ina zong telcian lo thei, a thei kha lo zong om thei. Tua ahih manin ah tuni ina ken a kitelcian zaw deuh ding ina hong genkhia kik ding hing. Tua ahih manin ah tuni a kong genkhiat thute pen bil langkhat pan ina a lut ina a pusuak kik hi lo ina, hih lai-a om hong pai teng bek hi lo ina, line tung pana hong ente ahi zong ina i lungtang tawngah kemcip a i nuntakpih ding maw. ZFU i kalsuan zia le i letkip geelna tupnate hi ci ina tua hong gen nuam ing. Ina 2021 February kha ni 1 ni Monday ni ina Myanmar gam ki-ukna pan ukna buluhna cih hong pian ciang ina Kawlgam sungah bitna le daihnate hong bei hi. Galkapte i makaihna deih lo gam mite kikaikhawmin federal democracy gam lam nading ina lunggulhna tawh Tedim, Tonzang le Kawlpi Kali gam huam a om Zomi khangnote makaihna tawh kimu ina March kha ni 30 ni 2021 maw, 2021 ni ina kipawlna khat kiphuankhia ina, 31 ni ina ZFU min a kitangko khia hi. Tua pen ZFU hong piankhiat ni hi pah hi. ZFU tua bang ina hong piankhiat ciang ina a mawkna ina kipawlna kiphuankhia maimai hi loin tupna, geelna le vaihawmnate maw, vision, mission le roadmap ci-in ah tuate siksan in ah a kiphuankhia ahi hi. In ah ZFU in ah vision ci-in ah lungtup a neih pen bang hiam cih leh, Zomite gam le nam vai-ah khensat tawm theihna maw, self determination ci-in ah, tua nei in ah mipi thuneihna, civilian supremacy tawh kimakaih in ah, liangko kikimna kici mate, equality le nopsakna, ei gam, ei mun, ei phualte ah nopsakna, happiness te tawh bucing in ah nuntak theih nading tua pen vision a kinei ahi hi. Tua mah bangin ah geelna ci-in ah mission zong kinei hi. Tua pen bang hiam cih leh gam le lei a bawl i biak Pasian in ah mihing khempeuh mate, leitung mi khempeuh, US a om mite ahi zong, Malaysia a om mite, tua mah bangin ah Zomite tungah a kibangin ah hong piaksa hi. Nuntakna maw, nuntak theihna, right to live ci-in ah, tua nuntak theihna, tua khit ciangin ah suahtakna maw, liberty le ki-uk tawm theihna ci-in ah, sovereignty cih thuphate bittakin ah kepsuak theih nadingin ah thukhun man tawh ki-uk in, ei tualgal mate, ei gam sunga om i tualgal ahi zongin ah, khualgal, i gam pualamah i galte ahi zongin ah mate, tua panin ah i gam le i minam dal ding, hu ding cih mission kinei hi. Tua pen ZFU i a kiphot cil panin ah tu dongah i letkip mission ahi hi. Vision, mission i neih khit ciangin ah lungtupna mate, ahih kei leh vaihawmna maw, roadmap ci-in ah, tua dan geelna bek nei in ah, lungtupna bek nei in ah, ahi hangin ah i sepkhiat nading koici hih ding cih dan a om lo hi lo in ah, hih roadmap ci-in ah a ki-en thei dingin ah step guk kinei hi. Inn tung kahto ding bang hi leng kahlei tawh kibang hi, hih pen kahlei khat, inn tung i tun theih nadingin ah kahlei khat khit khat i sikto a kul mah bangin ah ZFU in zong siksan ding roadmap step guk na nei hi. Tua pen nambat khatna reject maw. Reject i cih pen bang hiam cih leh, 2021 lai-in ah mipi khempeuh in lungphona i neih mate. Hih ana teimuh, hih ukna buluhna pen deih lo hi, hoih lo hi ci-a i theih khit banah a hoih loh lam thei i ciangah tua kinial maw, kideih lo hi ci-in ah lungphona kinei hi. Hi ta se mah leh lungphona i nial maimai tawh hong lem nawn lo in ah, hong lem nawn lo ciangin ah step khat kikahto kik in ah, tunlan resist maw, kinang maw, kinang hi. Kinang in ah tua i nanna panin ah, i nan bek tawh hong lem nawn lo ahih manin ah kahlei khat kikahto kik leuleu in ah, liberate maw, lumiau chin ci-in ah kisuaktasak. Kisuaktasak i cih ciangin ah tun bang hi leh, tu laitak fundraising i bawlna zong pen Tedim nyuh tei nading ci-a council kitat hi ven maw. Tua dan mah bangin ah nidang lai-in ah i kipat cil lai-in ah a thei zong om kha ding hi. Awtu thau zong kinei lo in ah, let lo cih khut tawh kibawl tawm thaute kitawi in ah, kip kei maw, kap, i kap khit ciangah tai. Tua dan a sin panin ah tu-in ah hih gamdang ahi zong, gamsung gampuam mipite i panpihna le ompihna, amau i thapiaknate hangin ah, thauvui thautang zong a kicing ah i neih mah bangin ah, gamsung a omte zong a tha hong khauh tektek in ah, tu-in ah hi leh, kap in ah a tai maimai hi lo, sakhan neute a tei maimai hi lo in ah, sakhan pite nangawn a kitei zo dinmun dingah a ki-om ta in ah, tu-in ah a sawt lo in ah zong, i lunggulh mahmah hi Tedim nyuh tei zong tua zong kiphasang zo ding hi ta hi. Tua pen i gam Tedim nyuh tei ning i cih ciangin ah, gam suaktasak ding maw, gam suaktasak ding pawlkhatte in ah dotna nei thei ding hi. Gam suakta leh bang hih ding, tun zong bang kilamdang tuan a, a ci om ding hi. Tua pen bang hiam cih leh i gam pen i pu i pate i satsa ei a mah hi. Ahi zongin ah i gam sungah pen en ki-uk khuan nei lo, sep khuan nei lo in ah, ukna buluhte in ki-ukna khempeuh hong laksak ciangin ah, tua hong laksakte en i sut kik kul hi. I sut kik kul in ah, tua hong laksakte zong i gam pan i hawlkhiat kul hi. Singkung bang hi leh a bul pan maw i longkhiat ding kisam hi. Tua in ah, tua i longkhiat khit ciangin tua a seihpi maw, tuate pen i lakkhiat khit ciangin ei gam, ei lo, ei huan sungah khaici kituh thei pan ding hi. Ei mun ei mual i cih hangin ah midang in hong thuneih sung teng pen khaici kivawh thei lo hi. Tua ahih manin ah i gam suaktasak ding, tua i suaktasak khit ciangin ah khaici kivawh thei pan ding hi. Tua hi in ah tu laitakin ah i dinmun lian pen nambat thumna om lai hi. I gam suaktasak ding, tua suaktasak khit ciang bang kisem ding hiam cih leh nambat lina ah SSR maw, Security Sector Reform ci in ah, galkapte i sector teng, bang le, puah kik ding maw? Puah kik ding cih ciangin ah, tun tu laitak bang hi leh thautawi pen, khangno a tam zaw maw, khangno tampi tak om hi. Tuate pen amau i background en leng pen, khat dong leng pen nidang pekin ah galkap ut maw, ahih kei leh thautawi nuam a thautawi maw ci leng pen za ah 80, 90 bangin pen ut lo ding hi. Ahi zongin ah galkapte i ukna buluhna i deih loh luat man leh mi khat mi nih bekin sem leh kizo hak lo ding cihna tawh, pawlkhatte in ah a laisinna maban nusia, pawlkhatte in ah a sangkahna maban nusia, pawlkhatte in ah a nasepna mete, tu laitak bang leh thautawi lakah bang, a tuamtuam maw hi, education background tuamtuam a mi om hi. Gentehna engineer zong om, siavuan kah a laitak zong om, siavuan mansa zong om. Sangsia a sem laitak zong om, sangsia sang a kah laitak zong om. Tua danin ah maban tampi tak kinei, pawlkhatte bang leh sibuai sem laitakin ah thautawi a training kah in ah thautawi a om maw. Tua danin ah ei mabante sem nawn lo ding hi lo, sem ding, ahi zongin ah hih tawlai a man baih theih nading ah ci in ah thautawi nasepna kiteel in ah ei nasep maban kinusia pak bek hi. Tua ahih manin ah tua i gam suakta in ah security sector reform kihih ciangin ah pen nasep maban neite in amau nasep mabante zom thei. Tua banah tua laitak a galkap a sep loh hang a hih, amah hong pai toto ding in ah ei Zogam huam bek hi lo maw. Chin Pyine ah zong hi thei, ahih kei leh Naingandaw a sin ah zong Federal Army zong om thei. Tua hun ciang a ei sehtan ding a kiseh ciang a ei galkap ding hong pai lo phamawh. Tua ahih manin ah tua mun ah security sector reform na zong om ding hi. Tua khit ciangin ah, tua a man khit ciangin ah new constitution ci in ah, Achikhan Upadi maw. Tua laihna kinei ding hi. Achikhan Upadi pen, 2008 Achikhan Upadi pen mihingte, Kawlgam mite a dingin ah kizat theihna om lo ahih manin ah kiphiatkhia khin a, a sawt loin a thak ki-at kik ding a, tua teng pen kipsakna kinei ding hi. Tua teng hong man khit ciangin ah tu laitak online tungah kigengen ahi, Zomite zingvai Zomite in hong hawm thei pan ding hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah hih a tawpna nambat guk tung nai lopi in ah, mete, nambat thum nangawn zo nai lopi in ah nambat guk khawng sep ding a sawm ciangin ah kah lei nangawn pen khat khit khat khat a kitah kahto hi in ah kihal in ah kikahto lo hi. Tua ahih manin ah ZFU in ah tuate siksan in ah a kipaito hi a, a kipat cil pek in ah kah lei khatna pan i kahto mah bangin ah tuni dong lampial nai lo hi. In ah ZFU pen, pawlkhatte in khenkhial thei maw. ZFU pen thautawi kipawlna hi lo in ah, thautawi PDF Zoland pen ZFU i sunga om department khat bek hi. ZFU i cih pen kipawlna khat hi in ah, amah i khut sungah pen department 15 bang om hi. Ei tel theih baih dingin ah hi leh, tu laitakin ah na a sem penpen ahi defense maw, kakweyi ci in ah, galkapte hi. Tua, bang hangin ah tuate in tu laitak na sem hiam cih leh i gam suahtak nading i sep laitak ahih manin ah, thautawite in ah nasep hau pen in ah maban zong hau pen hi. A dangte in ah zong maban tampi tak nei hi. Gentehna bang hi leh, People Police Force maw, PPF ci in ah, a tomno in kisam in ah, amau bang hi leh palik hi in ah, palikte in zong amau nasep khawl tuan lo in ah, palikte bang hi leh, CDM palikte, nidang lai pek a mete nasem ngeite mah tawh na a kisem ahi hi. Tua khit ciangin ah, Health Department bang hi leh siavuan siamahte tawh maw a kipawl hi in ah, hih Health Department bangin hi leh pen, Tedim gam huam bek hi lo in ah, Tonzang gam huam nangawn ah zong nasepna kinei hi. Tua banah, hih a dangte mete, finance hi sum lam tawh kisai ahi zong ciang, CDM support ahi zong, public relation te, strike committee te, tua khit ciang logistic ci-in ah thaupuh ahi zong maw. Tua dan in ah department tuamtuam tua teng a kikaih khop kim ciang a ZFU hong piang pan ahi hi. Tua hi-in ah ZFU in ah vision, mission le roadmap a neih mah bangin ah yattichet zong na nei hi. Yattichet i cih ciangin ah i dinpih maw. I dinpih hi-in ah tua yattichette pen themkhat ei pau in hong gen khia kik ning. In ah a yattichette ah bang hiam cih leh i dinpih ngiat, i letkip ngiat bang hiam cih leh a khatna ah, Pasian in ah den a i gensa mah bangin ah leitung mi mihing khat ah i pian khit nak leh mihing hih theihna, tu laitak leitung i a khaw bang hi leh human right maw. Tua mihing hih theihna pen man kinei, kiman neisak hi, tambu kitha mahmah hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah, mihing khat le khat hi napi in ah, khat in zawhthawh thu tawh zum le hiam a neihna hang bek tawh kizawhthawhna tawh kilauthawngsak mete, kilauthawngsak ahih kei leh kizawhthawh bawl, kinenniamnate, tuate pen ZFU in sang ngiat lo hi. A thumna ah, Zomi sungah kideidanna, kizawhthawhnate le kibatlohnate, kibatlohnate i cih ciangin ah pen eimi sungah pen bang a leh i kikhenna tam lua maw, beh le phung tawh kikhen, pau le ham tawh kikhen, awkaih tawh kikhen in ah tua i kibatlohnate bulphuh lo, bulphuh, tua i kibatlohnate bulphuh a hong khen sawm thute pen, tua hong khen sawm thute pen hih anashin mite galkapte i do mah banga tuate zong do khat a kido dingin ah tuate zong a bul pan kilongkhia ding hi. A thumna ah, oh, sorry, a lina ah, Zomite i suahtak nadingin ah a kihanciam laitak ahih mah bangin, ei i mailam ding pen en i khuat kei a leh kuaman hong khuatsak lo ding maw. Midangte in hong khuatsak zenzen a leh midangte in a hamphatna hong la pah ding hi. Gentehna in ah, Tedim bang pen namdangte khat ahih kei leh kipawlna dang khat in makaih a maw, tuate in makaih a, Tedim nih hong tei a leh pen gam hoih in ah sabuai weng ah thu a kikup ciangin ah Tedim a ding a Satan a kihawm ciang pen ei mite in ngah kha lo ding hi. Bang cih leh ei i lak hi lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah ei i zingvai ding en i hawm zawh nadingin ah, Zomi zingvai Zomi in a hawm zawh nadingin ah, Zomite suahtak nading pen Zomite mah in ah a hanciam ding kisam hi. Tua khit ciangin ah federal democracy maingatin kipawlna khat peuhpeuh i khut nuai-ah, ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh i ukna nuai-ah hi lo in ah, anashin kici limlim pen kinial ding hi. Tua cihnopna in ah, hih kipawlna sung nangawn ah mete zawhthawh thu a zang nuam mah mimal a om leh zong tua pen kisang lo ding a, tua mah bangin ah ei i gamhuam sung le ei i gam le minam sungah anashin san a mete bang kipawlna, bang kipawlna ahih kei leh bang minam, bang mihing, bang makai ahi phial zongin ah tua anashin san a om nak a leh amah pen anashin mah banga kituat ahih manin ah tua pen Zomite, ZFU in ah khauhtaka kinial hi. Tua dan hi-in ah Zomite i zingvai Zomite in i hawm theih nading le hih a yidaw pawng a ong theih nadingin ah ei mipite in ah ei i hih theihna ciatciat panin ah i hanciam ding kisam hi. In ah yattichet i neih mah bangin ah policy ci-in ah mete amah kipawlna khat pen a bul cinga i neih theih nadingin ah policy zong kinei hi. Okay. In ah policy ah bangteng hiam cih leh common ground ci-in ah mete eite tawh ngaihsutna kibang, i lampi i paina ding kibang ahih nak leh kitonkhawm thei hi. Cihnopna ah galkap do dingah i kipankhiat mah bangin ah galkap do kuamah peuh pen kipawlpih thei ding hi. Tua mah bangin ah galkap a do lo, ei i gal mete i do dingah i kipatkhiatna pen Hih anationte a do ding i hih mah bangin anation tawh a kibang le anationte tawh a kipawlte pen ei i lang hi pah ding hi. Tua khit ciangin ah mutual respect maw. Mutual respect i cih ciangin ah, Zomi min nuai-ah a om mete, tualsung kipawlnate tawh si khat sa khat in, khat le khat zahtakna, kithusimna tawh kipum khat in nasep khop ding. Cih ciangin ah Zomi i min nuai-ah a om kipawlna a tuamtuam om thei ding hi. Tuate pen, no namneute hi uh teh mete, gentehna bang, no pen Sihzang awkaih, no pen Khuano awkaih cih dan in ah kikhenna tawh hi lo zaw in ah kipum khat in ah na kisem ding hi. Tua khit ciangin ah ZFU in ah ngimna ngaihsut zia kibang lo thute ultungsak lo in ah, ngimna ngaihsut zia kibang thute ah citak takin na kisem khawm ding hi. A banah Chin min le Chin min nuai-ah a om minam tuamtuam, khua tuamtuamte pen i gal hi lo hi. A kikhen thei lo, a kipai thei lo, a kiphiat thei lo liangko kikim Zosuan laizom sanggamte hi uh hi. Tua ahih manin ah Chin min pua ahi zongin ah, Chin min nuai-ah a om minam khempeuh pen i sanggam u le nau ahih manin ah, amaute pen kipai thei lo in ah, i sanggam u le nau mah in ah kituat in ah na kisem khawm ding hi. Tua khit ciangin ah ZFU in ah, din ah a neihsa vision, mission, roadmap te sik in ah a pai, a pai, a paipai ahih mah bangin ah cikmah hun in ah lampial lo ding hi. A tawpna ah no discrimination ci in ah, Zomi sungah pen, ei bang hileh biakna lam tawh ahi zong a tuamtuam mete, kipawlna tuamtuam tawh kikhenna tampi tak om ahih manin ah ZFU in ah a ultungsak lo thu nam nga om hi. Tua pen bang hiam cih leh hih tawlai pen party naingai vai hi lo hi. A nihna ah bata saka ci in ah kammal kikhenna mete, tua kammal vai tawh tawlai kisem hi lo hi. Tua khit ciangin ah a tindaw ci in ah ei biakna tawh kisai maw, tuate pen ki-ultungsak lo in ah, a lina ah myunwe su, nampi namneu ahi zongin ah, tua namte, tua namte cih den in ah tua lumyusu, lumyusu ahi pen ki-ultungsak lo hi. A tawpna ah nenyi dita ci in ah, gamgi vai maw, gamgi vai zong pen hih tawlai sungah ZFU in ah ultungsak lo hi. Tua hi in ah, din ah i gensa teng a tomin gen kik lehang, ZFU in pen roadmap nei in ah vision mission zong nei hi. Tuma kum li lai pek panin ah a kiphuankhia ZFU pen tuni ciang dong ung khankhiatna pen a semte in zong thuman thutak le a sem dinga a genkhiat mah banga sem in ah, sep dinga a gelsa mete, ama i roadmap zui-a a kalsuan mah bangin ah, gamsung gampua a om amah a thauh pante in zong pen lunghiang het lo taka i mapan khop ciangin ah tuni ciang dongah kitung thei ahi hi. Tua hi in ah ZFU i khutnuai-a om defense ahi, PDF Zoland bang hileh pen i kipat cil panin ah tuni ciang dongin ah, taihpuai maw, gal kidona ah a neu pen taihpuai a nge zong pan taihpuai a lianpipi pen a tawm pen 200 val bang kido khin ta hi. Tua 200 val experience a nei khin galkapte pen muanhuai mahmah in ah, muanhuai mahmah in ah, makaite zong pen mipil misiamte vive makaihna ahih manin ah, zuih, a nung zuihhuai hi. Tua hi in ah, kei pen Kakuai pan ka hih mah bangin ah mete, ground ah pen bangci hiam cih leh, luangkham a nasem ci-in ah khat veivei ciangin ah kilungneu thei hi. In ah gamdang a omte in ah bangci hiam cih leh, i kihawmthawhnate mete, i kihawmthawhnate khat veivei ciang i kigen ciangin ah, hih danin ah tawlai i sep pen maw, mimal khat i phattuam nading, ei i phattuam nading, I minthan nopna maw, sum le pai met nopna maw, ahih kei leh thu khat peuhpeuh ah i phattuam nading lamen a tawlanyi sem i hih leh pen tu mahmah in i khawl ding kisam hi. Bang hang cih leh tawlanyi cih pen ngah a ding lamen hi lo zaw in ah kipiakkhiatna nasepna hi. Tua mah bangin ah hih a phual a om lote in ah neih le lam mete a kimu kik thei neih le lam sum le pai i piakkhiat mah bangin ah ground a omte in bang hiam cih leh a kingah a kik thei lo pumpi, kul le ingga maw, i khut i khete nuntakna a pia tampi tak om hi. Tena la khat a kisak laitak bang ci hiam cih leh tua ce la a kisak laitak in ah hong nusiasa sanggamte man kilak hi. In tua man ka muh ciangin ah bang ci hiam cih leh a man kisuang a tamzaw pen kei zaih ei ve. Ka zaih hi in ah a man ka zaih laitak ah bang ci hiam cih leh siamah a hoih penpen a hong zaih ung maw? A taktak a pen ngaihsun le pen tua dan a man kizaih cih pen a tamzaw in a theih ding a pen bang hun ciang si ding kithei lo, koici dan a si ding kithei lo. I luang ngah ding maw, ngah a lo ding. I luang koici dan a om ding, hoih ding maw, hoih lo ding zong kithei lo. Tua i gelkholhna tawh i sih khit ciang man hoih khat beek om leh cia man kizaih hi. Ngaihsun thei leng pen khasiat huai mahmah hi. Ahi zongin ah amau pen lawp takin ah kizawhsa mete. Ei lungsim kizawhna tawh nasem ahih mah bangin ah kizawhsa in ah lawp takin ah man kizaihna hong kizaih hi. Tua ka zaih zawh a sawt lo a hong nusia tampi tak om hi. Tua hi in ah tawlanyi sungah pen bang na ci hiam cih leh မိခင်တွေက အသားတွေကို ရင်းရတယ် ci maw, nute in ah a tate piakhia hi. Tua mah bangin ah hua mun a galphual ah nasemte in ah pen ko a ding ah pen ka omna uh pen ka inn uh hi ta. Bang hang cih leh ka nu inn uh, ka pa inn uh, inn lum lo lum nusia in ah tua gamvai nasem dingin ah thautawi ding a kipat ciangin ah i nung lamteng pen kinusia gai in ah sakhan pen i inn. Tua sunga om thautawipih teng pen i sanggam bangin kingaihsun hi. Tua hi ciangin ah i sanggam i u le naute khat in ah hong nusiat ciangin ah na kisa mahmah hi. Ahi zongin ah na i sakna pen i lungsim sungah a lang bek koih in ah na i sakna a lang pen mailam i manawh nadingah a kikoih hi. Tua ahih manin ah hih lai-a om hong paite ahi zongin ah, laitung pan hong ente, hong pai zo lote ahi zongin ah mete, i mainawt ding tampi tak om lai hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ah thasan khawm ni ci-in ah ken hong hanthawn nuam ing. Lungdam.